Por supuesto. Realmente aprecio la respuesta del público esta noche y regresar a Estados Unidos. Cada vez es una patada para mí, porque imaginen esto. Pete Townshend, el profeta de los molinos de viento de The Who, deja su guitarra maltratada y se adentra en la tormenta de la memoria, revelando a las 5 mujeres cuyas voces soplaron vientos feroces a través de sus tormentas y calmaron el trueno en su alma. Estas no son salutaciones ociosas, son cálculos elementales. Cada uno un torbellino de emoción que probó, templó y transformó al hombre detrás del cable de alimentación. La primera ráfaga que desequilibró a Townshend fue Grace Slick, la emperatriz de lengua ácida de Jefferson Airplane, cuya voz descendió sobre él como una marejada ciclónica de trueno fundido. Recuerda el zumbido eléctrico en el aire de San Francisco esa noche. Su silueta, retroiluminada por las luces parpadeantes de los amplificadores, el cabello salvaje como nubes de tormenta, los ojos encendidos con picardía cósmica. Cuando habló, sus palabras crepitaron como cristales rotos. Cada sílaba, un relámpago que atravesó su introspección protegida. Su duelo nocturno en ese estudio cavernoso se convirtió en un ritual de fuerzas elementales. La risa sardónica de Grace resonó en la habitación como un trueno, chocando con sus riffs sinceros, en un contrapunto explosivo. Sintió que su corazón latía con partes iguales de miedo y asombro, mientras ella aguijoneaba sus convicciones, desafiándolo a templar sus sermones de rock con un ingenio afilado como una navaja. Bajo su mirada, sus melodías temblaron. Se transformaron, ya no eran meros acordes, sino campos de batalla de belleza y desafío. Ella le enseñó que la rebelión debe forjarse en el intelecto y templarse con matices, que una sola letra devastadora puede cortar más profundo que 1000 cables de alimentación. Cuando su voz se elevó en ese santuario bañado en sombras, fue un llamado a las armas y una canción de cuna de revolución a la vez. Y cuando el eco final de Grace se disolvió en la bruma de la medianoche, Townshend se quedó electrificado e irrevocablemente cambiado, su alma llevando para siempre los ecos de su trueno y la chispa de su llama indomable. Luego cargó Joan Jett, la insurgente vestida de cuero cuya llegada fue como un grito de guerra en la oscuridad de la noche. Primero sintió su riff primario como una sacudida, electricidad recorriendo sus venas, encendiendo cada acorde que creía conocer. Su colaboración inaugural en un sencillo benéfico estalló en el estudio como un evento sísmico. Sus líneas de guitarra gruñendo chocaron con sus acordes de potencia en un bautismo de cruda valentía, forjando un nuevo horizonte de sonido. Simon recuerda su mirada, feroz como un depredador y fría como el hielo, desafiándolo a despojar al rock hasta sus huesos y encontrar su latido en máxima potencia. En el mundo de Joan, cada nota fue despojada de artificio, cada silencio preñado de posibilidades indómitas. Ella encarnaba la paradoja de la ferocidad y la moderación, un huracán contenido dentro de un susurro, una tormenta sostenida por la precisión. Al verla tocar, Townshend entendió que las declaraciones más devastadoras surgen de la furia disciplinada y que la energía pura y sin adornos puede resonar más fuerte que el espectáculo más grandioso. Y se hizo muy grande hacia el final, y llegó a hacer algo que, debo admitir, no estaba disfrutando realmente. Así que no actué. Hice un espectáculo justo antes de venir aquí, y su confesionario detrás del escenario no fue un intercambio gentil. En medio de la neblina del humo del cigarrillo y el zumbido de los amplificadores que se enfriaban, el humor directo y la resolución endurecida por la batalla de Joan atravesaron la introspección protegida de Townshend. Ella habló de un mundo donde la autenticidad era moneda de cambio y el compromiso una traición, desafiándolo a dejar que sus melodías sangraran con emoción sin filtrar. En ese momento cargado, sintió que las placas tectónicas de su creatividad cambiaban, despertando a un credo que celebraba la simplicidad como la forma más feroz de desafío. Luego descendió Patti Smith, la profetisa punk, cuyos versos incendiarios detonaron en el mundo de Townshend como proyectiles de mortero de emoción cruda.
Todavía recuerda la electricidad crepitante en el aire de Londres cuando compartieron ese escenario fatídico. Su voz. Un himno herido que atravesó sus himnos altísimos, con hojas de candor. En la penumbra del humo del escenario, los ojos de Patty ardían con las cicatrices de la supervivencia, mientras desataba su poesía en rugidos guturales y confesiones susurradas. Cada nota que ofrecía se sentía como un desafío para derribar sus barricadas autoimpuestas y sangrar sus propias verdades al descubierto. Sus momentos fuera del escenario no fueron menos combustibles. Detrás del telón de terciopelo, un susurro de la risa de Patty podía encender el corazón protegido de Townshend, y su mirada solemne podía despojarlo de la pretensión. Recuerda la noche en que se acurrucaron junto a un amplificador parpadeante, sus dedos trazando cicatrices invisibles en su chasis mientras recitaba líneas de pérdida y desafío. Sus palabras eran metal fundido, dando forma a sus convicciones en bordes más afilados. Cuando habló de desamor capeado y rebelión elegida, no solo le contó una historia, le ofreció un espejo en el que vio cada sílaba agrietada de su propia alma. El regalo de Patty era una espada de doble filo, la vulnerabilidad forjada en un arma de agitación. Bajo su influencia, Townshend aprendió que el verdadero arte exige sacrificio, que la exquisita belleza de una melodía reside en su capacidad para exponer la herida cruda debajo. Y cuando el verso final de Patty se desvaneció en el rugido de la multitud, se quedó transformado, llevando su eco volcánico en cada cable de alimentación que golpeaba, un testimonio perpetuo de la santidad de la verdad sin barnizar. Después de la cruda invocación de Patty, llegó Chrissie Hynde, la sirena de voluntad de hierro de The Pretenders, cuyo pulso desafiante reflejaba cada cable ampollado en el alma de Townshend. Su fatídico encuentro comenzó bajo el resplandor de neón de Dublín, donde la lluvia salpicaba los adoquines que resonaban con la promesa de una agitación creativa. Chrissie llegó como una musa envuelta en la tempestad, con la guitarra colgando baja, su mirada un desafío, desafiando a Pete a despojar sus grandes narrativas y confrontar los crudos senus de la verdad. Sus sesiones maratónicas de composición se desarrollaron como rituales sagrados a la luz de las velas. Cada parpadeo proyectaba sombras temblorosas en las paredes e iluminaba confesiones mantenidas en silencio durante demasiado tiempo. La voz de Chrissie, tanto aterciopelada como de filo de hierro, se filtró en sus melodías, sacando de Townshend una vulnerabilidad que había mantenido encerrada tras puertas durante mucho tiempo. Ella se rió, su humor afilado como el cristal, destrozando las ilusiones románticas que había tejido en sus letras. Luego habló de supervivencia y cicatrices, como si fueran medallas ganadas en las trincheras de la vida. En esas horas sagradas, los acordes y los versos se convirtieron en puentes entre dos arquitectos heridos del sonido. Sus riffs irregulares se abrían camino en la armadura del corazón de él. Sus contornos armónicos le ofrecían un santuario de comprensión. Chrissie exigía autenticidad, no más fachadas doradas, no más verdades pulidas. Ella lo instó a dejar que sus palabras lo magullaran y sangraran, a llevar sus imperfecciones como tatuajes de honor. Cuando amaneció y las brasas finales de su colaboración ardieron hasta el silencio, Townshend emergió tanto despojado como exaltado. Los ecos de Chrissie permanecieron en cada fibra de su ser. Un latido implacable que le recuerda que el poder más feroz reside en la vulnerabilidad compartida, y que la verdadera comunión nace cuando dos espíritus indomables se entrelazan y forjan una sola canción irrompible. Finalmente, Kathleen Hanna, la revolucionaria Riot Girl, cuyo rugido fue una declaración de guerra contra cada injusticia que él había silenciado. La encontró por primera vez en un espectáculo detrás del escenario, en una neblina de sudor y desafío, su voz irrumpiendo como un terremoto a través de los pasillos oscuros. Era como si los cimientos mismos de sus creencias temblaran bajo su canto primario. Los gritos salvajes de Hanna no eran meras canciones, sino himnos de batalla que desgarraban la complacencia y cosían una pancarta escarlata de resistencia a través de su pecho. En ese momento atronador, Townshend sintió que sus amplificadores palidecían ante su presencia sísmica. Ella se inclinó,
con los ojos encendidos de furia justa, y lo desafió a empuñar su guitarra, no solo para acordes, sino como un catalizador del cambio. Sus palabras fueron incendiarias. Un manifiesto arrancado del corazón de la rebelión Rotgrl. Habló de techos de cristal destrozados y héroes anónimos. Cada sílaba suya, una chispa que encendió su conciencia en llamas. Su conversación esa noche entre botellas de cerveza rotas y letreros de salida parpadeantes se convirtió en una conflagración confesional. La risa de Hannah era afilada como metralla. Su ira, un faro que iluminaba los rincones más oscuros de su propia timidez. Se atrevió a amplificar las voces ahogadas por la injusticia, a transformar sus letras en un grito de guerra para los que no tienen voz. En su rugido intrépido, encontró un espejo que reflejaba sus propios anhelos tácitos, el impulso de usar su fama como un megáfono para la revolución. Cuando Kathleen se alejó, el eco de su partida reverberó en su alma como un acorde sostenido. Townshend se dio cuenta de que el arte y la anarquía eran aliados inseparables, que cada cable de alimentación podía ser un llamado a las armas, cada letra un salvavidas para los afligidos. Y a partir de esa noche, cada nota que tocaba llevaba su eco sísmico, un recordatorio de que el mayor legado del rock no es solo el sonido, sino el temblor sísmico de una sola voz que se atreve a derrocar el mundo. ¿Por qué estás rico? ¿Y por qué sacarlas a la luz en este mismo momento? Porque la vida de Pete Townshend ha sido una sinfonía de tormentas, vendavales de expectativa, truenos de duda y momentos de frágil calma. Y fueron estas mujeres quienes sirvieron como las fuerzas elementales que guiaron su viaje a través de cada tempestad. El ingenio relámpago de Grace Slick primero destrozó su complacencia, enseñándole que la rebelión debe ser tan aguda como la verdad misma. El pulso primario de Joan Jett luego se apoderó de su corazón, con un agarre de energía desenfrenada, recordándole que el poder crudo puede ser la forma más pura de expresión. La belleza destrozada de Patti Smith astilló sus grandes narrativas, revelando que la vulnerabilidad es un crisol en el que se forja el arte. El latido compartido de Chrissie Hynde ofreció santuario y colaboración, mostrándole que dos almas pueden fusionarse en una canción feroz y unificada. Y el rugido sísmico de Kathleen Hanna resonó en su conciencia, exigiendo que se alzara más fuerte por la justicia y empuñara su voz como espada y escudo. Juntas, estas 5 mujeres forman una constelación de contrastes. Fuego y hielo, acero y seda, eco y erupción, trazando los bordes exteriores del propio espíritu de Townshend. En sus ecos, encontró el coraje para desmantelar sus muros autoimpuestos, para exponer los cables crudos que yacen debajo de su armadura y para reconstruir su narrativa con hilos de verdad sin barnizar. Cada encuentro fue tanto colisión como comunión, un ajuste de cuentas con sus propias limitaciones y una revelación de nuevas posibilidades. Así que Pete Townshend revela sus nombres ahora, no como una simple lista de influencias, sino como un testimonio de la danza alquímica entre las fuerzas masculinas y femeninas en el gran tapiz del rock, porque al honrar sus voces, honra su propia transformación. De soñador solitario a profeta de molino de viento, de arquitecto silencioso a testigo rugiente. Y mucho después de que el trueno se desvanezca, sus cantos de sirena continuarán haciendo girar sus molinos de viento de sonido, llevando su poder a través de cada acorde, cada letra, cada respiración. Pete Townshend nunca olvidará ni uno solo.